ho introdusaun uitoan para maluk sira hatene tanba saida mak ita halo servisu hirak ne'e. Hanesan na'i xefe de postu ohin ko'alia. Kuandu Maun Taur Matan Ruak, nia sai hanesan Prezidente da Repúblika, nia hale'u Timor, kuaze suku hotu-hotu nia tama. 450 e tal suku nia tama hotu. Iha momentu ne'ebá, komunidade maioria husu buat tolu de'it. Restu sira dehan, restu ne'e imi-nian, ami-nian mak tolu ne'e. Saida mak sira husu? Bee, eletrisidade, estrada rurál. Ida-ne'e mak imi na'in hira husu. I entaun kuandu Maun Taur Matan Ruak sai Primeiru-Ministru lidera oitavu governu ida-ne'e, ninia fokus konsentra ba buat tolu ne'e. Bee, eletrisidade, estrada. Imi haree projetu boboot sira, governu ne'e la halo. Ita hakotu projetu boot sira. Para osan sira ne'ebé ke ita aloka projetu boot ne'e, ita aloka fali ba projetu ki'ikoan ne'ebé ke liga ba ema nia moris, liga ba imi-nia moris loroloron nian. Tanba ne'e ita, iha setór bee no saneamentu ninian para fornese, inklui eletrisidade, para fornese eletrisidade, bee lalais liu. Governu ida-ne'e nia reforma tiha instituisaun tuan, ne'ebé ke uluk diresaun jerál ba empreza públika. Iha empreza públika ETL, iha empreza públika BTL. Ho intensaun ida maka ne'e, para ita lori servisu lalais liu ba ita-nia komunidade sira. Tanba desizaun ne'e la sa'e ba leten ona, para de'it ona, ami de'it ona. Iha EDTL karik para ho señór prezidente, iha bee karik para ho ha'u de'it. Ka kualkér imi-nian pedidu sira bá, to'o iha ha'u deside, ita bá halo. Uluk ne'e ita sa'e eskada naruk boot ida. Entaun dala ruma hanesan ohin amu xefe suku dehan, proposta ita halo bá, halo mai, halo bá, halo mai. La hotu-hotu de'it, ou la responde hela de'it. Mas agora lae, modelu oin seluk. Imi hato'o proposta, to'o ami-nia liman, ha'u orienta, ekipa tun mai, halo servisu. Entaun, durante ne'e, bee, EDTL, ita instituisaun foun, hanesan kompañia ne'e instituisaun foun. Bee Timor-Leste, imi hanoin bee ne'e hakilar, ema hakilar fatin-fatin. La'ós iha maluk sira-nia fatin de'it. Kuaze husi iha nasionál ninian, iha munisípiu, to'o iha postu, to'o fali suku aldeia sira-ne'e, sei moto to'o hakilar. Iha ne'e pelumenus hanesan ohin amu xefe de postu dehan, iha ona uitoan, maibé la sufisiente. Ita presiza para atu aumenta para bele to'o ba ema hotu. Mas tanba ne'e, ha'u hanesan lideransa Bee Timor-Leste nian, daudaun ne'e BTL, nia halo ninian fokus ne'e iha buat tolu ne'ebé ke tenke halo uluk. Entaun, durante kuandu ita eziste, ita halo uluk lai bee sira iha kapitál postu sira ne'ebé ke la'ós parte husi kapitál munisípiu. Ita iha 48 postu kapitál ne'ebé ke la'ós parte husi kapitál munisípiu, no mós kapitál Dili nian. Ne'e inklui iha Ermera ne'e, iha hanesan Atsabe, iha Letefoho, ne'e projetu agora iha hela tender. Ainaro, sorry, Atsabe ninian, ita anunsia ona, lakleur tan, ita bá lansa halo ona prosesu, projetu melloramentu ne'ebá. Iha Letefoho, iha hela prosesu tender. Lakleur tan, ita tender tan, semana ida-ne'e ita tender tan, Hatulia B, no Hatulia A, para ita hadi'a hotu sistema iha postu sira-ne'e. De facto de ami tau naran Hatulia B, ne'e atu reforsa de'it buat ne'ebé ke ohin amu xefe suku dehan ne'e. Ne'e la muda ona, Hatulia B ne'e hanesan postu la muda ona. Ne'e maka ne'e ona, ne'e dala ida e para sempre. I entaun ita sei hadi'a mós sistema bee iha kapitál postu Hatulia B ninian. Ne'ebé ke semana ida-ne'e ita sei lansa ninian prosesu aprovizionamentu tanba ninian levantamentu dadus ita halo hotu tiha ona. Agora ita bá tender. I ha'u husu, ha'u agradese ba amu xefe de postu, amu xefe suku sira, ne'ebé ke durante ne'e ajuda ami-nia ekipa mai halo levantamentu dadus. Tanba ha'u hatene katak na'in hira apoiu tebes ami-nia staff sira, kuandu mai halo levantamentu dadus, imi apoiu tebes. Entaun sira konsege halo hotu levantamentu ne'e ho di'ak, i semana ida-ne'e, loloos ne'e ita tender tiha ona iha fulan hira ba kotuk, maibé tanba ita mudansa lei kona-ba aprovizionamentu, ita presiza hein governu, tenke hato'o fali gia foun ba ita, maka ita halo tuir. Tanba ne'e ita sai lentu uitoan. Mas ne'e di'ak, Tanba saida? Kuandu ita lentu tanba halo tuir regras ne'e buat kapás ida, buat di'ak ida. Buat ida be katuas sira, ou ha'u-nia tiun sira presiza hatene maka ne'e. Iha lideransa maun Taur Matan Ruak nia tempu ne'e, nivel korrupsaun ne'e ita hatún to'o 100%. Iha 2017, ita nasaun terkorupsi iha mundu ne'e, 180 negara ne'e ita terkorupsi 167. Ita posisi 167. Nasaun terkorupsi. Korrupsaun ne'e na'ok. Na'ok. Na'ok povu nia osan Estadu nian. Ne'e maka'as tebes, mas iha maun Taur nia ukun ne'e, lideransa ne'e. Iha 2000, to'o iha 2012, ita, sorry, 2022, nivel korrupsaun ita hatún to'o, ita 77, husi 180 negara, ita tun ba 77 negara. Iha mudansa, uluk ne'e ita skor ne'e iha 21, agora ita sa'e ba 22. Ne'e signifika saida? Hanesan ne'e dehan, tanba ita halo tuir regras sira-ne'e. La iha projetu fahe de'it. Projetu fahe ne'e nia tempu liu tiha ona, agora regras dehan saida, ita tuir ida-ne'e. Entaun dala ruma lentu uitoan, maibé na'in hira pasiénsia tanba Estadu ninian responsabilidade, ninian tanggung-jawab ne'e mak lori servisu ne'e ba maluk sira-ne'e, liuliu ba ida báziku sira-ne'e. Bee, eletrisidade, estrada, agora ita iha tan buat ida uma naroman ba povu. Ne'e ki'ikoan, ki'ikoan mós liga ba maluk sira-nian moris loroloron nian. Duké ita halo buat boot ne'ebé ke imi la iha benefísiu. Maun Taur nia lideransa maka ne'e, hakarak buat ki'ikoan. Imi haree iha tinan kotuk. Em vez de funsionáriu públiku mak halo festa, tanba sira hetan gaji 13, imi mós hetan subsídiu. Dezembru hetan subsídiu. E tinan ida-ne'e, maun Taur kuandu bá nafatin, ida-ne'e imi ita la hakotu, kontinua nafatin. Tanba saida, uitoan ka barak imi sente, depois mak ita-nia tempu to'o dehan Maromak dehan bolu ita bá ona, ita bá, mas pelumenus ita sente lai. Tanba ne'e, ha'u hanoin, ha'u to'o iha ne'e, orsida ita ko'alia kona-ba bee ne'ebé ke la sufisiente ne'e, maluk sira prepara de'it mak imi-nian pedidu oin ida, lalika hakerek naruk-naruk ka rebo-rebo, kuda tani lalika ida. Tahan ida de'it, amu xefe suku asina, xefe aldeia asina, dehan katak ami presiza bee ba komunidade iha área ida-ne'e, orsida projetu ida-ne'e ka, ou bee ida-ne'e sei benefísiu uma-kain hanesan ne'e, komunidade hanesan ne'e, natoon ona para halo desizaun. Obrigadu barak.